Y nos encontramos con el primer paciente que se operó en la nueva sede de Respira Libre Miami, aquí en Bayshore, y bueno, vamos a ver cómo le fue. Excelente, el trato es excelente. Mi nombre es Denis Pérez Alejo, soy cubano, me siento en familia aquí y nada, espectacular y resultado de calidad. Vamos a ver. Paciente roncador, así que se le hizo nariz y paladar. Y Correcto. estamos saliendo en este momento Con de que le apnea del procedió la sueño. cirugía. Cuéntanos, Sergio, ¿cómo le fue? Bueno, bastante bien. Se le trabajó bien lo que son los cornetes, tenía una hipertrofia, se la trabajó para poderlo elevar. Y bueno, ahora esperar el postoperatorio y que todo va a salir bien. Así que aquí los estamos esperando en nuestra nueva sede de Respira Libre Miami, en Bayshore.